Punten ngiring nimbrung. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat bergabung dengan channel saya Sumarna. Channel yang membagikan pengalaman pribadi saya, pengalaman keluarga, tetangga, dan pengalaman teman-teman saya. Ini adalah bunga teratai ya. Jadi posisi saya sekarang berada di Desa Lengoseprang, Tanjung Merawa, Deli Serdang. Di sini saya menemukan hamparan bunga teratai, hamparan pohon teratai, ya, begitu luasnya. Dan ini adalah rawa. Ya. Memang bunga teratai ini hidup di atas air ya, di kolam-kolam air gitu, ya, kolam-kolam ikan. Ini sangat luas sekali, tuh sampai ke sana-sana, ya. Dan ini bunga teratainya bunga teratai merah, ya. Kadang kita tidak tahu ya, di sekeliling kita atau di daerah kita ini fungsi dari tanaman atau tumbuhan yang ada di sekitar kita, apa fungsinya untuk kesehatan. Contohnya seperti ini, bunga teratai ini ada berapa manfaat atau kegunaan bagi kesehatan badan kita. Salah satunya adalah untuk mengobati batuk berdahak darah ya, atau batuk berdarah ya. Ya, kita ke arah sini ya. Ini rawa-rawa nih ya. Itu sampai sana itu hamparan bunga teratai semua. Dan ini pun rawa ini dijadikan spot mancing juga ini, karena di bawahnya airnya banyak dan jernih. Jadi fungsi dari bunga teratai ini untuk kesehatan kita salah satunya adalah untuk mengobati batuk berdarah. Banyak ini, luas sekali. Itu semua ke sana itu hamparan bunga teratai semua. Tapi saya tidak tahu apakah orang sini tahu manfaatnya atau tidak. Jadi selain untuk mengobati batuk berdarah, bisa juga untuk mimisan, ya, untuk mengobati mimisan hidung, dan juga untuk darah tinggi ya, obat darah tinggi. Jadi sebenarnya kalau kita cari-cari, kita teliti, ada aja tiap daerah itu tumbuhan atau rumput yang berguna untuk herbal ya, kesehatan. Baik, kita jalan lagi. Ya, ini lahan sawit ini. Nah, itu pun ada orang mancing tuh. Ya. Ini cukup luas ini. Tuh bunga teratai semua itu. Kita jalan lagi. Sampai mana ini luasnya ini? Itu banyak yang bunga teratai di sini. Ini saya baru kemari ini. Dikasih kabar sama teman, saya ikut. Ternyata memang iya. Banyak kali bunga teratainya. Oke. Nah. Dari ujung sana itu sampai kemari itu bunga teratai semua itu.
Demikianlah teman-teman. Mudah-mudahan video ini bermanfaat dan menjadi solusi, jadi ide bagi teman-teman. Jadi kalau ada bunga teratai itu bisa dipergunakan untuk kesehatan ya, untuk mengobati batuk berdahak, dahaknya dahak darah, batuk berdarah, mimisan, diare, muntah-muntah, ya, kekurangan cairan tubuh akibat diare, ini bisa diobati dengan bunga teratai ini. Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe.